Ya, selamat pagi sahabat Primaya. Jumpa lagi dengan saya, Dr. Vanil, Fred Medika Simanjuntak, dokter umum dari Primaya Bekasi Barat. Bagaimana kabar sahabat Primaya pada pagi hari ini? Saya berharap semuanya sehat-sehat dan bisa beraktivitas dengan normal ya. Nah, pagi hari ini kita kedatangan tamu nih, Dokter Dewi, spesialis paru, konsultan onkologi. Selamat pagi dokter. Selamat pagi dokter. Iya, pagi ini kita akan bincang-bincang nih ya dok ya tentang kanker paru ya secara khusus. Nah, sebelum kita masuk ke kanker paru nih dok, boleh dijelasin dulu mungkin secara garis besarnya kan paru-paru ini ada di dalam rongga torak nih ya, torak tuh dada ya. Itu ada keganasan apa sih yang mungkin terjadi di rongga torak kita ini? Oke, baik. Selamat pagi sahabat Primaya. Sebelum kita lanjut, saya ada baiknya untuk menjelaskan dulu apa itu keganasan rongga toraks. Sebelum ke keganasan rongga toraks, saya akan menjelaskan dulu di dalam rongga toraks itu ada organ paru. Paru itu terdiri dari paru kanan dan paru kiri, dan masing-masing paru itu terdapat lobus. Di paru sebelah kanan ada 3 lobus dan paru kiri ada 2 lobus, dan ada saluran pernafasan. Trakea diikuti dengan percabangan bronkus kanan dan kiri. Nah, untuk keganasan rongga toraks itu ada penyakit yang termasuk keganasan rongga toraks ada 5. Yang pertama kanker paru, kemudian tumor mediastinum, tumor dinding dada, mesotelioma, dan metastasis tumor di paru. Baik dokter, kalau untuk dari banyak itu kan kita nggak mungkin nih bahas semua pada pagi hari ini ya dok ya. Baik, kita bahasnya yang tentang tadi tumor atau kanker paru itu ya dok. Mungkin dokter boleh cerita ke sahabat Primaya kira-kira berapa sih sebenarnya angka kejadiannya, terus angka kematiannya, kenapa itu begitu penting untuk kita bahas pagi hari ini? Untuk kanker paru sendiri, insiden dan mortalitasnya masih cukup tinggi di Indonesia. Jadi menempati urutan kedua untuk insiden dan kematiannya. Udah stop dulu, apa lagi tanya? Terus seringkali apa? Ya, mengapa seringkali datang pada. Kemudian pasien yang insiden yang tertinggi itu adalah pada laki-laki. Kemudian pasien biasanya datang ke rumah sakit pada saat stadiumnya sudah lanjut, sehingga survival atau usia harapan hidupnya pun pendek. Demikian dok. Ya, kalau untuk kanker paru ini sendiri dok, apa-apa saja sih sebenarnya yang menjadi faktor resiko kenapa seorang itu bisa sampai terkena kanker paru itu dok? Ya, kanker paru ini sendiri sebenarnya etiologinya atau penyebabnya belum diketahui secara pasti. Namun kita sudah bisa tahu faktor-faktor risiko untuk terjadinya kanker paru. Nah, faktor risikonya ini kita bisa bagi menjadi 2 kelompok, yaitu faktor risiko yang dapat dikontrol dan faktor risiko yang tidak dapat dikontrol. Faktor risiko yang tidak dapat dikontrol itu termasuk usia, kemudian jenis kelamin, dan riwayat kanker dalam keluarga. Kemudian faktor risiko yang dapat dikontrol seperti perokok, baik perokok pasif maupun perokok aktif. Sedangkan berikutnya adalah polusi. Berikutnya adalah polusi baik indoor maupun outdoor, seperti asbes, radon, dan lain-lain. Kemudian pekerjaan, di pekerjaan juga ada risiko untuk terpapar zat karsinogenik. Dan yang berikutnya adalah penyakit paru kronik. Oke. Penyakit paru kronik itu kayak yang termasuk orang-orang yang sudah berhenti merokok, terus ketika usia tuanya baru bergejala gitu ya dok ya? Bisa, termasuk penyakit TBC, PPOK, asma yang tidak tertangani dengan baik. Jadi sahabat Primaya disarankan sebaiknya berhenti merokok juga ya dok, supaya itu sebagai faktor resiko yang tadi sudah disebutkan. Nah, kalau misalnya seseorang sampai terdiagnosa kanker paru itu sendiri, tanda dan gejala apa tuh dok yang perlu diperhatikan? Maksudnya ketika merasakan apa nih sampai kita perlu khawatir kalau itu kita kanker paru dan kita perlu berobat ke dokter ya? Jadi tanda dan gejala sebenarnya
hampir sama dengan penyakit paru lainnya. Ini kita bagi lagi menjadi dua kelompok, yaitu gejala respirasi atau pernafasan dan non-respirasi. Untuk gejala respirasi seperti batuk, batuk darah, sesak nafas, dan nyeri dada. Kemudian untuk gejala non-respirasi seperti berat badan yang menurun, lemah, atau pada pasien yang datang sudah terjadi metastasis, maka bisa timbul suara serak, sakit kepala, nyeri tulang, dan lain-lain. Oke, jadi nanti kalau ke dokter kira-kira pemeriksaan apa yang akan dilakukan, dok? Kalau misalnya itu apa-apa saja pemeriksaan yang untuk mendeteksi tersebut? Setelah pasien menjalani pemeriksaan fisik, anamnesis tadi, maka modalitas yang bisa dilakukan untuk menegakkan diagnosis kanker paru itu yang pertama bisa dilakukan pemeriksaan fototoraks. Bila dari pemeriksaan fototoraks dicurigai ada nodul atau ada massa, maka kita lanjut ke pemeriksaan CT scan toraks, sebaiknya dengan kontras. Kemudian juga dengan bronkoskopi. Bila didapatkan hasil dari pemeriksaan CT scan atau bronkoskopi tadi, kita lanjut melakukan pemeriksaan biopsi. Biopsi ini untuk menentukan jenis dari sel yang didapat. Kemudian pemeriksaan berikutnya adalah pemeriksaan berikutnya adalah CT scan kepala. Dan ada lagi pemeriksaan yang bisa dilakukan untuk jenis sel tertentu, bisa dilakukan pemeriksaan biomolekuler. Ya. Jadi nanti dengan modalitas-modalitas pemeriksaan tersebut untuk disatukan untuk menentukan terapi berikutnya ya, dok ya? Iya, betul. Nah, kalau misalnya seseorang sudah terdiagnosa kanker paru nih, sahabat Primaya, apakah ada modalitas-modalitas yang untuk terapinya, dok? Apakah seorang kanker paru bisa dinyatakan sembuh, bersih, terus bebas dari kanker? Untuk penderita yang setelah terdiagnosis kanker paru, yang pertama yang pasti sudah tegak jenisnya. Kemudian setelah tegak jenisnya, ditentukan juga stage dari penyakitnya. Dan nanti ada yang namanya performance status. Dari hasil semua itu nanti baru kita berikan tindakan yang sesuai dengan stage-nya. Nah, modalitas yang bisa diberikan pada pasien dengan kanker paru, pilihannya yang pertama bisa ada pembedahan, kemudian ada kemoterapi, ada radioterapi, ada targeted terapi, dan imunoterapi. Nah, untuk yang targeted terapi termasuk yang cukup sudah masuk agak lama, tapi sudah mulai dijalankan, yaitu targeted terapi ini bisa diberikan pada pasien-pasien dengan jenis sel tertentu, dan pemberiannya bisa dengan oral. Dengan pemberian yang oral ini, maka efek sampingnya juga lebih ringan dibandingkan dengan terapi kemoterapi. Compliance juga mungkin lebih bagus ya, dok. Kalau orang kan bisa dibawa pulang, tidak harus menginap ya. Efek sampingnya juga kelihatannya lebih rendah dibanding yang kemo suntik ya, dok. Iya, betul. Nah, balik lagi tadi, dok, misalnya kita udah tahu terdiagnosa, udah tahu pemeriksaannya, tahu terapinya. Nah, cuman tadi kan dokter sempat bilang nih kalau prognosisnya atau angka kesembuhannya ini rendah karena rata-rata datang pada stadium lanjut. Nah, gimana nih, dok, supaya kita bisa ketahuannya pada stadium dini, deteksi dini apa yang sebaiknya kita lakukan? Jadi saat ini ada program dari pemerintah yang dinamakan screening dan deteksi dini kanker paru. Untuk screening itu kita berikan pada pasien-pasien yang belum mengalami gejala atau yang belum timbul gejala. Di sini bisa dikelompokkan yang grup A yang belum muncul gejala, usianya lebih dari 45 tahun dan mempunyai faktor risiko merokok, atau yang grup B pasien yang belum mengalami gejala, usia lebih dari 40 tahun dan mempunyai faktor risiko riwayat kanker dalam keluarga. Nah, itu yang deteksi dini. Untuk kelanjutannya, bila pasien masuk ke kriteria ini, maka kita lakukan pemeriksaan low dose CT scan. Nanti dari hasil CT scan tersebut, bisa kita lihat bila normal, tidak ada ditemukan nodul atau massa, maka pasien dianjurkan untuk follow up per 2 tahun. Namun bila ditemukan ada kelainan tetapi bukan nodul atau massa, maka pasien lanjut ke prosedur diagnosis untuk penyakit paru yang lain. Tapi bila ditemukan nodul atau massa, maka pasien lanjut ke prosedur pemeriksaan untuk ke kanker paru.
Terus untuk yang satunya lagi adalah yang deteksi dini. Untuk deteksi dini ini kita berikan pada pasien yang sudah mengalami gejala atau timbul gejala dan mempunyai faktor risiko. Biasanya kalau pasien yang untuk deteksi dini, pemeriksaan yang pertama itu dilakukan adalah pemeriksaan fototoraks. Nah, dilanjutkan lagi dengan modalitas yang tadi, ada CT scan, bronkoskopi, dan sebagainya. Jadi diharapkan kalau kankernya ini ditemukan di stadium awal, angka harapan hidupnya lebih tinggi ya dok? Ya betul, diharapkan dengan program screening dan deteksi dini, pasien dengan kanker paru bisa ditemukan dari stage yang awal. Maka diharapkan angka tahan hidupnya bisa lebih panjang dibandingkan pasien dengan datang dengan kondisi sudah stage lanjut. Baik dok. Baik dok, kalau misalnya nih sahabat Primaya mau tanya-tanya, ngobrol langsung sama dokter, mungkin bisa diberitahu dok jadwal prakteknya dokter ya. Baik sahabat Primaya, saya bergabung di Rumah Sakit Primaya Hospital Bekasi Barat. Saya berpraktek di sini setiap hari Selasa, Kamis, dan Jumat pukul 15.15 sampai pukul 17. Nah, jadi sahabat Primaya bisa langsung bertanya-tanya ya dok ya, kalau ada kecurigaan-kecurigaan ke arah kanker. Tadi mungkin saya rangkum lagi dari awal tadi ya dok, bahwa keganasan pada rongga toraks salah satunya itu adalah kanker paru, di mana kanker paru ini mempunyai angka insiden yang cukup tinggi dan kematiannya cukup tinggi karena rata-rata ditemukan pada stadium lanjut ya dok, datangnya terlambat ke rumah sakit, sehingga dari pemerintah sendiri ada program deteksi dini, yaitu dengan segala tadi faktor resiko merokok atau punya riwayat keluarga di atas 40 tahun, nanti bisa dilakukan CT scan yang low dose ya dok. Nah, bila memang ditemukan nodul atau kecurigaan ke arah kanker paru, akan dilakukan pemeriksaan lanjutan, bisa biopsi maupun bronkoskopi untuk mengambil sampel ya. Nah, memang bila ditemukan adalah terdiagnosa kanker sesuai jenis-jenisnya tadi, sudah ada modalitas-modalitas terapi, bila bisa dibedah ya dilakukan pembedahan, bila tidak bisa dilakukan imun terapi atau kemoterapi, atau bisa juga dengan targeted terapi tadi ya dok. Iya, diharapkan pasien-pasien ini mempunyai angka harapan hidup yang lebih tinggi ya. Gitu. Baik, ada tambahan lagi dokter dari dokter? Dari saya tidak ada. Baik, sekian sahabat Primaya, ngobrol-ngobrol kita pada pagi hari ini. Salam sehat selalu. Salam sehat buat sahabat Primaya, semoga selalu sehat-sehat. Ya, terima kasih. Terima kasih.